Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Ҡым сәғәте тапшырының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың ҡунағы татар халҡының яратҡан жырчысы, Татарстанның халыҡ артисты Зөһрә ханым Сәхәбиева. Исәнмесез, Зөһрә ханым? Исәнмесез, хәйерле көн. Зөһрә ханым, менә күптән түгел шулай ғүмер буйы сәхнәдә ижад иткән, жырлаған, жырчы музыкант белән сөйләшеп ултырғанда шундай бер фикер әйтеп куйды. Даниил, инде шешләремә шал керсә дә, күңел барбер яш булып кала икән ул дип. Менә мондай күңел халаты ул бөтен кешегә дә хас микән? Сез үзегезне ничә хис итәсез? Әлбәттә, яш барган саен яшеңнең барганын беләсең. Картаясы килми. Күңел халаты ул әле шуннан да тора. Күңел халаты, син бу җәмгыятькә кирәкме? Син кешеләргә кирәкме? Синең хезмәтең, шу гомер буе яратып хезмәт иткән хезмәтең әле кирәкме синең? Менә шуннан бик тора. Әгәр дә син кирәк икәнсең, җырчы буларак сәхнәдә икәнсең, син файдалы кеше икәнсең җәмгыяткә, күңел алай картаймый дип әйтер идем. Зөһрә ханым, менә сез 40 елдан артык инде сәхнәдә, шулай бит? Әйе, әйе. Әгәр дә мин 73 елдан инде законлы рәвештә ставкам булды минем 73 елдан бирле дисәм, 45 булып чыга. 45 ел. Әмма мин студент идем. Әйе. Менә шушы чор эчендә сез татар халык җырларын, профессиональ безнең композиторларыбызның җырларын башкардыгыз. Кабатланмас тавышыгыз белән халкыбыз күңелендә урын алдыгыз. Әйтегез әле, менә бу битендә әйтергә кирәк югары сәнгать үрнәкләре. Бүгенге көндә менә мондый сәнгатькә ихтыяҗ ни дәрәҗәдә? Югары сәнгатькә ихтыяҗ бик зур, ул бик кирәкле хәл, бигрәк тә бүгенге заманда. Хәзер бит менә без укып үсеп чыктык бүтүнләй башка илдә дип әйтик. СССР булган чакта, коммунистлар партиясе җитәкләгән чакта, ул вакытта тәрбиягә зур игътибар бирелә иде. Бигрәк тә сәхнә тәрбиясенә ул дөрес аңлаганнар алар. Әйе. Сәхнәдә булу, эшләү, бигрәк тә җыр сәнгате ул бик зур көчкә ия. Ул бик киң тарала, еракка китә ул. Тиз тарала, бик тәэсир итә халыкка. Шуңа күрә менә тәрбия мәсьәләсен аны жүгеннән ышкындырырга ярамый. Ул вакытта менә жүгеннән ышкындырмыйлар иде ул хәтле. Без җиде иләк аша, кыл иләк аша иләнеп кенә чыккан җырчылар идек. Әле башта укыйсың. Ә менә ул заманга караганда, ул сәнгатьтә бик зур үсте ул вакытта. Һәр өлкәдә, һәр өлкәсе сәнгатьнең. Мен инде күбрәк җыр сәнгате турында сүз алып барырмын. СССР юк, коммунистлар партиясе юк, партиялар күп, төрлесе төрлечә сөйли. Ә конкрет тәрбия ләү мәсьәләсе, сәхнәне тәрбия урынына итеп күреп, тәрбия ләү мәсьәләсе хәзер юк, тәртип юк. Бу менә закон юк, тәртип тә юк. Менә югары сәнгать әсәрләре дидек бит инде. Әйе. Менә ул сәнгать әсәрләре бүген аларның дәрәҗәсе ни хәлдә һәм тамашачы тарафыннан аларга ихтыяҗ кимедеме, арттымы яисә? Кимемәде. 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 Югары дәрәҗәдәге профессионал шын сәнгать татар моңына ия булган, мин татар сәнгать җырында сүз алып барам. Ия булган ихлас күңелдән башкарылган татар халык җырлары һәм безнең улы композиторлар безнең әсәрләренә ихтыяҗ зур. Аларны башкарганда халык тындалмыйча тыңлый. Тындалмыйча тыңлый һәм аларга ул хәзер күбесенә яңалык кебек ишетеләдер. Чөнки бит инде перестройка булганга дагын ничә еллар узды. Инде яңа балалар туып үсте. Яш булганнары үсте, улы кеше булдылар.
Олар бит тәрбиеленмәгән теге замандагы тәрбия белән. Зухра апалар менә шушындый рух. Оларга бик кирәк. Әйе, шушындый рухтагы, шушындый дәрәҗәдәге репертуар белән чыгыш ясаучы бүгенге артистларыбыз дип әйтәгәймә, алар заллар тутыра аламы менә шул яктан да. Без бит инде һәр әз бул әз кал барабыз инде. Бик әз. Безнең буын җырчылары. Җырлап торганнары бар әле. Алар менә шушыны дәвам итәләр шул тәрбияне. Шулай ук шул исәптән миндә. Халык тутыру мәсьәләсе. Без менә мин ничә еллар үз төркемем белән эшләгән кеше, мин залның ярты булганын да хәтерләмим. Шыгырым тулы заллар, икешәр сеанс, икешәр сеанс. Шәһәрдәме, авылдамы, икенче авылга барасын көтеп торалар. Ә хәзер халык шул кадары туйды концертлардан. Менә ямсыз булса да әйтим инде, шул туйды дигән сүзгә. Артист дигән исемнең дәрәҗәсе шул кадары төште. Хәзер алай хәзер беркем дә диярлек җыя алмый. Беркем дә диярлек. Оешма буйлап җырлыйлар. Күплектән киләме артистларның концертларының ешлыгыннан киләме? Беләсезме, әйе, бик күп, бик күп. Хукукы булмаган җырларга әле сәхнәгә хукукы булмаган, әле ул үсеп җитмәгән, әле ул үсеп җитәчәкме ул дәрәҗәгә хәтта билгесез. Менә шушындый җырчылар бик күп хәзер. Алар концерт бирәләр. Бер ике, бер тиенгә дә тормаган җыр белән клип эшлиләр дә сольный концерт бирәләр уже. Оешмаларга йөриләр, тәкъдим итеп билетларын алырга. Әле нишек ул оешмаларның җитәкчеләре һаман биреп торадыр мискеннәр, мин аларны жәллим. Безнең яхшы җырчыларыбыз да бар, яшьләребез арасында. Алар шушы ботканы, менә шушы дип әйтим инде, җырып чыгарга аларга авыр. Үзләрен күрсәтергә, үзләрен нә халыкның игътибарын җәлеп итәргә аларга авыр. Шын җырчы белән халык арасында барьерлар бик күп. Бәлки бу конкуренция киресенчә аларга ничектер тонуста торырга, үсәргә итәргеч бирә торгандыр. Андый фурсатны да. Үзеңдә эшләдең ди, эшләдең ди, эшләдең ди, әйме бик зур яхшы программалар эшләдең ди. Аны халыкка күрсәтә алмагач шунсы бит әле халыкка аны җиткерергә кирәк. Зөһрә ханым, менә безнең халыкта татарда бик матур бер мәкаль бар. Киңәшле эш таркалмас диләр. Без инде гаиләдә булмасын, туганнар арасында булмасын, хөкүмәт югарылыгында булмасын, ниндидер яңа эшләрне башлаганда, ниндидер проблемаларны хәл иткәндә һәр вакыт ничектер утырып табыш киңәш итәбез. Менә мәдәният белән идарә итүче җитәкчеләр, әйтик, сезнең белән шушы мәдәниятка, сәнгатькә кагылган ниндидә булса проблемалар хакында киңәшләшкәннәре бармы? Мин бу сорауны теләгән идем. Юк, юк. Менә күпме конкурслар уза, үзгәреш җиле узды, татар моңнары уза, киңәшкәннәре минем белән юк. Инде киңәшмәсәләр, киңәшмәсләр, миңа зыяны юк аның. Әмма мин үз сүземне әйтә алыр идем, яшьләргә дәген үрнәк итеп аларга да дәресләр бирә алыр идем. Мин бит татар җырының чын төбенә төшеп, аның чын совкаларын биреп, моңына торып, һәм шул ук вакытта культуралы, вокал яктан культуралы дөрес җырларга аның ничек икәнен беләм, ничек башкарырга тиешлеген әсәрнең. Шуңа күрә мин бу мәсьәләдә күп киңәшләр бирә алыр идем. Ә сезнең үзегезнең инициатива дип әйтик, тәкъдим белән чыккан өз юкмы? Менә минем менә шундый мин үземне тәкъдим итә торган кеше түгел. Юк. Чакырып торалар, мин чакырып торалар, Аллага шөкер. Мин бик сирәк өйдә утырган чагым, мин күбрәк благотворительне җырлыйм. Менә сез әйттегез киңәш дип, безгә менә чыгу юлында менә бу хәлдән уйларга кирәк. Әйтик, галимнәр шурасы бар әйме? Галимнәрне дә җыеп, шагыйрьләрне дә, язучыларны да бүгенге көндәге алдынгы шын профессионал педагогларны һәм бүгенге көндә сәхнәдә булган шын сәнгатькә омтылучы яшьләрне дә җыеп, без киңәшергә тиеш, чыгу юлын эзләргә тиеш.
Тәртип салырға дейш, законнарын шығарға дейш, бұл халдан ішк шығарға. Зухра ханым, мені шушы юнәлісті сізнің маңаршы матбуғатқа берген интервьюларығызда, шынды бір фикір шағыла, сіз советлар шырында болған сәңғат советларын, сәңғат советті деп әйтек, сәңғат шураларын кері қойтару яқлы. Хәрхәлді бұл мемкен болмас іш түгіл деп әйтесіз. Бұл мұна нешек аңларға, бұл бәлкі сізнің тарафтан мені шушы совет шырында ұзған яшлік шырларын сағыну біләңгіне бәйлі ме? Әлінде бұл советіні, шураны тұрғызған ұшырақта, оның ішшенлігін сіз неше көз алдыңыз? Мүмкін қал мұл? Қазір бұл бек жеңіліш болмайшақ, но мүмкін қал. Міне, шын профессионал кішілерінігіне жерға керек, шоқу советқа күшілі кішілерінігіне, тігі заманыны да білген кішілерінігіне башта. Анлары енді өсіп жетерілер, яшыраклер де өрнек алырлар. Мұны дәулет төләбі етіп қойара керек. Хәм дәулет конкрет бұ үш үстіндән көзәтіп тұрға дейіш. Хәм өзі де қатнашырға дейіш. Дәулеттен де бір уәкіл болырға дейіш. Сәңғатны аңны тұрған. Міне, мен, мәселен, әзір онда қатнашырға. Бар біздің аңды кішілер, халықның зауығы бек түшті. Мен мұны үшін бір шылам. Әсәңғат, міне, бұ құт советларыны, оларыны қойтару еш шексіз керек. Онсыз мүмкін түгіл. Бүлерге жүршіларыны, шын профессионалға, хәм өзішченге. Хәуәскер өзішчен. Хәуәскер өзішчен. Олардың да яқшылары болуы мүмкін. Илікті олардыңдан да бір-екі, хәм бік көп түгіл білімнер олмешы, оларғанлар білімнер біргенлер келіп шыққаш. Болған біздің Езік қашы жүршіларымыз бар. Қалықтан шыққан. Әйе, олар бейгәс, әлбәтті. Мәқсус білімі болғанларынығына сәхнаға мүнгірге керек. Оның вокал культурысы болсын. Ол бүтін біздің композиторларымызны білсін. Әлікігі Магучи Күшкі дейбе әйтәміз біз әларыны. Жиганов, Сейдашев, Бакиров, Хүсін Валиуллин, Фасил Әхмәтіф, Ринат Еникеев, Кубәлалар. Бүтін үсінің тарихларын білсінлер, әсерлерін білсінлер, ең кемінде шын нық популяр әсерлерін. Шетел классикасында білсінлер, рус классикасында білсінлер. Бүтін үсінің білмеші дүниадан не барғанын, қазір не барғанын, шолай ұқы интеллектуал кіші болып болмай. Міне шушы дәрежеге өскен кішілерінігіне юғары білімлері болсын, хеш юғында музыка өшелішісін кемсетіп әйтуім түгіл, онда яқшы білім берелер. Оннан әне Разия Темірхан олар шыққан, ғымыр бойы ансамбілін тұтқан, ненде яқшы вокал бергенлер. Мәқсус вокал білімі болған, хәм зұр багажы болған репертуар яқтан, шын әсерлер. Репертуарында. Міне шындайларынығына шығарып жібер олабыз қолық арасына. Міне 1995 елді Хайдар Абай Бегешев Татар эстрадысына бейе бергенде бұлай деп айтқан болған. Татар эстрадысы бүгінгі күнде көрке кикіреге кебек. Бір қызара, бір ағара деген. Міне ол уақытта берген бейе эстрадыға бүгінгі күнде не дәрежеде актуал? Бүгінгі күнде де нәқ шолай актуал. Қазіргі күнде тағында нығырақ актуал. Қазір тағында нашарланды қал. Әлі бүгінгі қалын ол көрмәді, Хайдар. Нешілер еді мекен ол. Мен көз алдыма да кетір әлмейм. Оны Аллах Тағала бүгінгі күндерін көрмәсін деп алғандыр бәлкей. Ол бік нық ренжіп, бік нық бұршылып ешәді, шынды юғары көтерілген татар сәңғатының түше баруына. Түше башлауына айынды ұлы ақытларда. 98-ші елда кетті бетінді. Оның кеткеніне 20 ел бұла. 20 ел ішінде біз көпмеге түштік енді. Міне, біз бүгін жамғаятының оның қына идеологиясы ең деп айта біз, Зухра ханым. Совет шырында біздің идеология бар еді. Бүгінгі күнде идеологияның болмауы сәңғатқа не дәрежеде тәсір етті, һәм совет шырындағы идеология біздің сәңғатты не дәрежеде тәрбиелей алды? Бик нық тәрбиеледі совет шырында. Бик нық тәрбиеледі. Біздің шундай ұлпатларымыз, міне,
ул дөньяви күләмдәге композиторларыбыз Нәҗип Гаязов, Җихановның роле бик зур булды безнең музыкаль сәнгатьнең профессионал яктан үсүенә. Ул шул ук вакытта җитәкчелек итте, консерваторияны аякка бастырды, актив визуалын төзеде, студентлар өчен бит ул хәзер безнең концерт залы. Һәм башка шәхесләр, алар башка тәрбия алганнар иде бөтенләй. Менә шушы тәрбия булмавы ни дәрәҗәдә начар? Бик начар, ул сәнгатькә бер начар, халыкка бик начар бит әле ул. Ярар, безнең халык профессионал сәнгатьне бөтенләй аңламый башлады, ди. Халык җырларын да белми, җырламый да, тыңламый да, диме. Безнең менә дигән һәр нинди генә милләт алдында да җырласаң да, йөзең ак була торган җырларыбыз күпме? Татар җыры бик катлаулы бит ул. Без менә бүтән милләтләрне җырлый алабыз, алар безнекен җырлый алмый, алар шаккатып тыңлаганнарын, мин үзем елеп әйткәннәр бар. Шушындай халыкның бетуе, инде без классиканың бетуе, классиканы башкармыйлар, чөнки башкармый, башкарсалар да буза башладылар. Алар аны җитәрлек хәлдә өйрәнми җитәрлек дәрәҗәдә. Без классикасыз калачакбыз. Классикасыз калачакбыз бит без. Классикасы булмаган халык халык буламы инде ул? Халык җырлары булмаган халык халык буламы инде ул? Ул күптәннән цивилизацияле зур үсешләргә ия булган халык бит без. Без шул дәрәҗәбезне бөтенләй бетерәчәкбез, сарыкка әйләнәчәкбез. Зөһрә ханым, бүгенге идеологияны сез алайсам ничек күз аларыгыз? Ул нинди юнәлештә булырга тиеш? Ул миллиме, ул җәмгыяви, дөньявиме? Яңа юнәлешләр зәрәгә кирәкми. Юнәлеш бар иде. Менә шуны кире кайтарга. Ул дөньяви дә иде, ул милли дә иде. Анда бөтен нәрсә каралган иде. Менә без консерваторияда укыдык, без рус классикасын укыдык, бөтен композиторларны өйрәндек. Шит дөньяви классиканы өйрәндек, аларның шәхесләрен өйрәндек. Аннан безгә начар булмады бит. Сәнгатькә килгәндә, сезнең Шишмә башына килгәндә, Сара Садыйкова җидегән Шишмә син нәкъ менә Зөһрә Сахабиева тавышына туры китереп яздым дип әйтә. Бу ишеннән дә шулаймы һәм бу җыр сезне халыкка иң беренче чыгарды, танытты, сәхнәгә күтәрде дип әйтә аласызмы? Бүгенге модалы сүз белән әйтсәк инде визит карточкагыз булдымы ул сезнең бу җыр? Визит карточкам булды әлбәттә. Хаманда дәвам итә ул. Аңа бит минем аны радиога дәүләт радиосына өчен фондка язылган вакытым 78-нче ел ие. Минем консерватория тәмамлап йөргән чаклар. Аңа бит менә 40 ел булып чыга. Аңа аны тыңлау теләге халыкта кимеми. Аны җырламасам концертларда миңа концерт булмады күк. Булмаган кебек булды безгә дип әйтүчеләр булды. Бик зур рәхмәт инде бу ике олуг шәхесе безгә. Мин инде аңарчы татар халык җырлары белән чыга башлаган идем. Сәгать чылбыры, Әллүкиләр, Әллүкинең Нәҗип Гаязович бик ярата иде. Аның ул Җәлил операсында литмотив та булып кергән Әллүкинең бер өлеше. Радио фондына уздылар алар. Ничек уздырганнардыр инде мин шаккаттым инде ул вакытта. Шулай итеп, Сарапаның да мин бер җырын язган идем. Үзем теләп барып. Зөһрә ханым, сез бит әле ул вакыт... Ул шуны ишеткән дә. Әйе. Шакырып алды өенә, танышты минем белән. Әле ул вакытта бит сезнең сәхнәгә аяк кына басаган вакытыгыз шулай бит. Менә бу җидегән Шишмә чыккан вакытта. Сара апа, ничек менә сезгә ышандым, тапшырдым икән бу җырны? Нәкъ менә сезгә, ни өчен сезгә тапшырды дип уйлыйсыз? Ул минем белән без әңгәмәләр алып бара идек, ул сөйләшә иде минем белән эчкерсез. Шәхси хисләр белән дә уртаклаша иде. Ул минем күңелемне аңлагандыр. Аннан соң инде тавыш тембрымны да бәлки яраткандыр, бәлки дип яраткандыр дип уйлыйм инде. Гомәр абый белән алар икесе киңәшкәннәр бит. Нәкъ менә синең өчен
язылды деп әйттілер, бұл соқақ, бұл қақ сөз. Мен бі құрықтыма әлі башта. Ой, Алла, мен әйтәм, екі ұлықның, мен әйтәм, шушы шануларын, оқлы олырым мекен шанышларын деп бі құрықтым. Әлі бірінші язмам яңғырый, мен әбік тішім әтия. Бі құрқып қына язғаммын, ол қаманда яңғырый интернеттен, ол фонта бар чүнкі. Мен әні қабат яздым бірнеше елден соң. Нәп мен әшінсін берелер. Мен әйтем, неші қолық яраттым екен, мені ойалам жырлыйда білмәм мен екен, деп ойлым әлі. Тішім әтеген язмаларым бар. Мансай, енді сіздің юғары профессионал көзектен қарап, сіз нәтижеге келген фикірлер. Мәләкін мені көпкіне жүршілер тауыш тұрында, енді тембір тұрында мұнда сөз шықты. Табиғаттан берілген келген тауышыны Аллахы Тағаланың бөләгі деп қабылы етелер өзләрі. Сіз бейт бірінші хүнәрегіз бойынша фельдшер, дауалаушы, табиб. Бейт табиблық, бейт ұлшылай оқ, недейдер сәләт, керектер ол профессияда юқағын айтмейлер, мен докторат боғы деп айтайлар, ұрыш шәйтсәк әдінеймі. Сізді мен әшіңді тұйымлау деп айтайк, табиблық, қирыслығы, сәләті ол бар еді ме? Сіз әні сізе едігіз ме? Мен кішкіне шоқтанын ұқжырламышы тұралмасам да, мен кішкіне гіне ауылда өстім. Қырдағына Салих деген ауыл бар, екісі бірге. Екісінде бір 30-лап үртейді енді. Салих яғында медпункт бар еді, онда фельдшер болғандыр енді ол, біз аны енді зұр врашқа санедірейік, үшлейдірейі. Мен шыны бек яратадырайым. Шерлесен келі әдірейі, ол бек көркем қылықлы еді, дарулар бірі. Ол матурғына сөзлер әтсе де тіріліп кетесің. Мен медицина да ұшады меңа. Мен әшуші біздің ауылда үшілеген фельдшер ұша. Медицинында бек яқын көрем, мен әлбәттә жүрші профессиясын ол маған болсам, кескен бір ұлыш болмаған болса, менім ниетім медицина институтына кіру еді олға таба. Үшіледім, мен 6 ел, 15-ші балнеста, балалар хирургиясында медсестра болып, мен ғамында қозанда қолдым ұқырға керек болғанға, әм мен жиді ел түнні әшіліп, күндіз ұқыдым консерваторияда. Не үшін сіз мені консерваторияда әлі ұқыған елларығызда, бірінші елінде бұл қақты әті әнегізге әйтмәдігіз. Олар сізіне құпламас деген шик бар еді ме? Нәрседе неге ешірдігіз өзігіздің жыр юнәлшіне кіріп кетті өзің? Ансында білесіз екен. Шулай болды шул. Шынки әтіемні бігі өгітлегеннер еді. Мен 10-ші класс тамамлағанда зауыш, директор. Мен 14 километрға үріп ұқыдым. Зұр ауылға, Тіленші тамақ есімлі ауылға. Оны артист кетерге керек, жүрші итерге керек. Мен Ленинградта тотар түркімі жиыла, тотар артистлары әзірлі ойынша. Шында жиберек, жиберегі зүхіріні деп, әтейін бір нішікті риза болмады. Қыздым, ол менім яратайды жырлауымны ішіткелеген енді, мен яшырынып жырласам да, мұншаға кіріп, орманға кетіп жырлау берсем де. Қышкіні мұншаға кірәдірейім жырлар үшін. Күн сайын менің жырлау кереге. Әтейім ішіткен енді аларын әлбәтті. Әтейімден ұялайдық біз қызлар үстік. Ол бір нішікті риза болмады. Қыздым, оларының тұрмышы, шеген тұрмышы. Оларының ғойләләрі болмай, ғойлә түзі елмейлер олар. Шеген тұрмышы, оларың тұрмышы. Юқ бармайсың, дейді. Рұқсатым жоқ, дейді. Сіз бейт қойледе 5 қыз бала, сіз түпшігі қам, сіз бейт барығызда нешіктері сәңғәтіні яратып өскен сіз, ялышмаса? Барығызда, әйе, барығызда. Бізге бұл әнеімден күшкен, ол оршаяғы қызы, бізге ол кішкенеден Тұқайның әкиетлерін сүйледі, шиғырларын жатлады, мүнәжәтлер әйтті. Оңа бейт, оңнан күшкендір бізге шынды дәрді. Біздің опаларда, менің опаларда, опаларым да сәхнелерді әжірлейлер, бейлер еді, спектакілерді ойнылар еді. Мені де бек ешілі, үзәрі білі ертіп үрі башладылар. Әгер де мені, менің тұрмышымда рейс Сафиулин елғышмасам, шырамаған болса, мен бәлкім сәхне тұрмышына, сәхне юлына басмағанда болыр едім деп еске аласыз. Бұ баяншы, музыкант, сізіне
мене шушы юлдан китерге нинди сүзләр белән инандыра алды? Бүгінгідей хәтерімдә мин шушы жырламышы туралмағаш, медучилищыға кергеш, дәрвишләр бистәсіндә тұра едім опамда, опам белә жизнәмдә. Ишеттім анда коллектив барлығын, жетекшісі Раиса Фиуллин икәнлеген, опам мені алып барды. Ул мені қабыл итті. Ул бик нақ тойлап итіп қабыл итәдірие. Мен хәтерлім Музафаровтың туған яғын жырладым. Сәйдәшевні жырладым, хуша олымны. Тағын нәрсәдір. Зор-зор әсәрлер болғаннар енді алар. Бұл әлі өсімір бала үшін. Ул мені алды, бик мұнда қаты тәләпләр икәнін оңнатты. Ул енді, онда мен бір ел жүргеш, мені профессионал жыршылар біле гастролға алып шықты ол. Жәйін. Мен онда да бек құрқып қына шыққан едім. Ол үгітлей башлады мені. Үсіш берген міндір енді. Зүхірі сенде сирек тауыш. Міне сенде шынды тауыш дей. Не ир кіші тауышы түгіл, не қатын кіші тауышы түгіл дей. Әйімден шынды сөзлер білен оңлата. Міне шынды тауышы біздің қолғы ярата. Мұңлы болса дей. Міне сенде мұң бар дей. Міне сен жырларға тиеш деп, бек мені үгітләді ол. Нәжип Жихановта бек сізнің консерваторияда нәқ мұнашыл қалықшан тембарығызға иқтібар етті елішмесам? Мен Рейс Абиға бек нұқ рәхмәтлімін. Нәжип Абай онда, Нәжип Абай онларсан менің тұрмышымда ғымумен ол, ғымумен ескеткіш зұр ол ойнаған кіші. Ол болмаса мен енді консерваторияға кіреді алмаған болыр едім, шынки ол елларда, қазірді шылай ол, шын қолықшан таушыларыны, мен әбі не ир таушы, не қатын кіші таушы болмаған таушыларыны алмайлар еді. Оларыны ұқытушы, ұқытушы да юғы еді. Яғни олар стандартқа туры келмей? Стандартқа туры келмей. Онда бед ұқыталар белгілі бір программ бойынша, мен сапраны, колоратурасы боланы, лирик драматик сапраны, баритон, тенор, мен шындай, меццо сапраны, шындай, оларға бөлінген еді, олар неше ұқытырға белгілі, технологиясы, методикасы белгілі. Бұл тауышыны ұқыта тұрған бір ненде методика да ұқ, үйрәту да ұқ, мәктеп да ұқ. Шыңға көре, ол қоралмағанда, ол анда олынырға тиісті түгіл. Мен тыңланырға барғаш, яз күні іштен сұрап кетіп, мен ашыл айтып жібәрділер де, әйтіп жібәрділер. Екі ұқтушы, ол Кольцов білен Владимир Воронов болғанлар, вокал бойынша. Біз сізге кеңеш бермейміз, документларығызды бермегіз консерваторияға дейділер. Мен шолайда үжетләніп бердім. Жылы-жылы қойтып кеттім енді. Үжетләніп бердім. Экзаменларында әлі мен медсестра постымны кішіге бір-екі сағат кәгіне қолдырып, шында шаттым. Нәжип Абай өзі тыңнедірей бет ол жыршыларына. Міне мені де өзі тыңнаған, менің бәқітіме қоршы. Мен анда тіге бір фильмда бар бет әлі, бір жыршы қыз ауылдан келіп. Шының фортепиано көрген кіші мен рәсімлердегіне қоя онда. Маңа құшылып жырлау. Қоя енді. Боянчы да юқ, Рейс Абай кетті гастрольге. Ұлбит Камал театрының бірден-бір концертмейстерейді. Бір күнні оның ұлы ойнады, әбір күнні мен гіл аккомпанимесіз. Шул әлі кейіні жырладым, шул қолық жырларын жырладым енді. Онда актовый зал, қазірге концертный зал, шул актовый залда жырлайды енді. Микрофон құйы үйің үйінді ол, өзі таушың күрсәдірге тейіш. Нәжип Абай мені алды шыл мені, Аллаң рәхмәті. Эксперимент боласың, сен бірінші боласың. Ол жиған еді бүтін педагогларыны кеңешімеге, мені шақырып кірттілер, мені алмайлар кәндетіп кірдім. Мені сені бірінші боларақ, эксперимент боларақ оларға болдық, әзірлік бөлігіне дейді. Онда әзірлік бөлігі болған. Сіз бұ яңалыққа бірінші сұқмақ салушылар? Мен бірінші сұқмақ салушы болып шығам, әйешін қолықшан таушы боларақ. Зухра ханым, мұны біздің классик татар әдәбиятында бік мотор мәхәбәт тарихлары бар. Бар. Юсуф Зулейха, Хысрау Ширин, Лейлә Мәжнун. Мұны мен шушы мәхәбәт тарихларына Хайдар Зухра қиссасында үстәр едім. Сіз мұны ғымыр бойы
Хайдар абыйны ничек менә шулай идеал итеп фәрештә күреп яшәдегез кебек? Бу шуннан да шулай. Менә мин аның бер кимчелеге күрмәдегезме ни сез? Беләсезме, минем аңа карата мәхәббәтем шундый көчле булды. Һәм ул да шулай мәхәббәт белән миңа җавап бирде. Аның да көчле булгандыр. Ул бит гомер буе миңа карата мәхәббәтен саклады. Аңа бит бөтен хатын-кыз гашык була иде. Синнән башканы күрми ул дип әйтәләр иде. Мин аның бер тискәре ягын күрмәдем. Гашык булу халаты бит ул шын мәхәббәт икән. Ул бит үзең турында уйламыйсың инде. Ул шундый бер халат, аны шиирләү халаты дип әйтәләр хәтта. Абу Галисина ул халаттан дару юк дигән. Менә шулай мин аның өчен барысын да эшләргә әзер идем. Мин аның оқығандағы уақытта тұрмышының нешек ауыр болғанын көрдім, материал яғының бик ауыр болғанын көрдім. Аннар ол айтты өзінің сәлеметлігі бойынша бик проблемасы болғанлығын. Оның білен тұтындым, ол хал білен ішейтерге медик боларақ енді профессорларға көрсетіп, ақыр шекте Мәскеуде операция ішлерге тұр келді, ол аның көптен болған екен енді. Сәкне ижат биографии ғызны Хайдар абыйдан башка күз алдына китеру ауыр. Сіз мүмкін қадар қар уақытта сәхнеде бірге болдыңыз. Міне Хайдар абый кеткеннен соң сізде мен башқа сәхнеге қайтмамын деген ойлар келмеді ме башыңызға? Жоқ, келмеді. Менің сәхнеге қайту тілегім зор болды. Мен бик көп нагрузка алып барғанмын. Мен аны хәзер ойлыйм, аны менә безнең арадагы бер җырчының да андый нагрузка алып барганы юк. Киресенчә аларның үзләренә ярдәм итүчеләр иде. Мен Аллаһ Таала көч бергәндер инде туганлык шундый миссия. Шушындый зур сверх талантка мин тирәк булырга тиеш булганмын. Гаиләдә тыйыл бик зур нәрсә бит ул ират өчен. Тыйлы көчле булса, акыллы ират барсын да эшләй. Акыллы булса. Хайдарда акыл тирән иде. Безнең бит юлда йөргән эшләр монда күренми. Бер клип эшләп кенә күренү түгел бит ул. Күпме программа эшләргә кирәк, чыккан саен яңа программа. Кайткач тотынасың, күпме без фондлар өчен җырлыйдырык, тынычлык фондына. Әрмәндә булды җир тетрәү. Аларга ярдәм фондлары. Радио телевидениедә эшләү, юбилейлар, правительство концертлары мин барысында да катнаштым, алар барда түләүсез иде. Мин үземне хезмәттән аерылмадым дип әйтәм. Ә бәлки инде бүтән көчемне үземә салган булсам, белмим мин ничек дип әйтим, тагында күбрәк эшләр эшләй алган булыр идем бәлки. Менә Хайдар вафат булгач, мин консерваторда укыта идем бит. Миңа китәргә туры килде. Ни өчен? Инде мин үзләштереп кенә бетергәндә дигәндәй педагог булу һөнәрен әле ул бит халык шан тавышлар белән алар белән эшләү авыррак. Аларга классик җырчыларга биргән вокалын да бирергә кирәк. Шуша изюминкен дә югалтмаска кирәк. Татар шалыкны, моңын нишкәләрен. Китәргә туры килде ни өчен? Башта авырдым. Хата авырдым. Ауырғанда да мен жырлысым келмей деп ятмадым. Менім халыққа шығасым келейді, менің физик яқтан мүмкінлігім болмады. Мен бәлкі ауырмаған болсам жеңілірек те болыр еді, тезірек шығар едім, мен көңілім біле яқты дүнияға. Китерге туры келді консерваториядан, менің қазір үйіліп қалды Хайдарның іші. Ол бет бір дискте шығарған кіші түгіл, Рустам Яхин дискінен Финляндияда татарлар шығарды, олан да бар язылды. Оның көп миясмасы, бүтін жерге шешілген. Яғни сіз оның мирасын халыққа шығару үшін тұтындыңыз. Татар тарихын бет Хайдарсыз қалдырға ярамай. Зухра апа, мына Хайдар абай дегеннен, сіз енді үліше айтып кеттіңіз, оның бет, ол бет, сіз үйләнішкенше енді белгілі бола, үйрек үйенеге білен, ауырып-ауырып алғаны, енді соңырақ аңлашылғанша проблемы үйректе болмаған, бүйірісіндегі шүште болған.
сіз кеуге шыққанда да Хайдар абының мұна бұ сәлеметтегі білен бәйлі проблемаларын әтиян егізге білгертпейсіз? Білгертмедім. Мұна енді уақытлар ұзғаннан соң Хайдар абы бұ қақта бірер сөз әйткені болмады мы сізге? Хайдар ол ошылып кеткенде біз бік көп проблемалар сөйлешедірей көбірек ижат тұрында. Әбілай ол бік көп сөзлі түгілейді. Оның әр әйтіп құйған сөзді афоризмейді. Сен нинді юнәлішті әйткен сөзі рәк деп өйлесіз. Сен менім үшін әйткені бар. Сен менім орқада да ұстрада ешінді де бұстымының жәмғиетті деген сөз. Хайдарын дұшманлары болды, көп бұл, зұр таланттың зұр дұшманлары бұла. Кішкенелер де бұла. Хайдарға ауыр болсын үшін, менім аша, мен ауырлы кетіріп, кетірі елі білінде башқаралар еді шол үшін. Ол бек сезгір кішейді, ол аларыны көзетіп ерген, сезіп ерген. Аннар тұқай бөләгіне мені қойғаш, бермәділер бетінді, біз Венера білен бірге тұры келген, біз Венераға берділер. Ол бет бірнеше мәртәбе қойларға мүмкін, екінші елге қойғаным, онсында мені кандидатлыққа да қоймадылар. Халықтан сұрапған хатлар ең көбі меңа келген болған. Анан сөздер келіп еші тілебет. Хайдар айтты меңа, мәтәшмәді, нервыңы бітіріп дей. Мені сен лайық дейді ол меңа, меңа Хайдарың сөзі важны. Әммә сеңа бермәе шәклер дейді. Неге керексің ол дейді, мені мені күн ол дейді мен айта. Зығыра ханым, әлі сіз мені егет қыз болып ерген уақытта Мұса Жәлі есіміндегі опера хан балет театры тұқталышында Хайдар абы ұл уақытта «Эх, мені шушы театрының сәхнесінде өлсен еді» деген сөзлері болған. Мені татар юрап кетірір деп әйтелер. Сіз ұл шақта мені бұл сөзлерге не дейді болса мәңнәс олмадығыз, ойланмадығыз ма? Мәңнә мен аңа солмадығыз. Әлі сұңырақ келдім ол ойланулар, шул уақытта еткен еді бейттіп. Мен аңа мәңнәс олып қоймадым. Мәңнәс олсаң ол ұлжы программиру тетті боладыр. Мәңнәс олмадым, мен бе құрықты маның ол сөзіннен. Нендейдір құрқу кірдік. Иғымырым бойы аннан құрқып ешәдім мен теге операциядан соңда бір нендей физик һәм эмоционал нагрузкалар болмасқа тиеш, олардың шикілерге дегеш, оңа операция ішіләген хирург шулай деп еткеш. Хайдар ол өзін тая алмады бетінді. Мен ердәм етерге тұрыстым әлбәтті. Оны соқладым, бұйтта нагрузка бермәдім. Хайдарын раз жырлатмыш тұрып болайды мені, ол ешәмәс еді. Намазға кішкенеден үйреттілер. Әгер де ұқып барған болсам, меніңа мұның қадар қойғы қасіретлер келмәс еді. Келсе де меналарыны жеңілірек кешірген болыр едім деп іске аласыз. Шыннан да сізнің ғойлегізге әлі Хайдар абы ісен уақытта бік көп қойғы қасіретлер келе. Сізге туғаныңына екен арасы еғызны жерге жерлерге тұры келе. Міне бұл қойғылардан, деп әйтек, фажиғалардан шығарға нәрсе ердем етті, неше күш таптығыз сіз, қоян таптығыз? Нәшуші, иман, әткәм-әнкәм берген тәрбие, Аллаға инануыны үйреттілер, шулай тиеш екендеген аңнатып өстірділер, өз өрнәклерінде міне шуша ердем етті, Аллаға инануым. Мен енді Хайдарға ердәм еткен, ердәм етмәген врашларға өпкем зұр болса да, әйімі. Ол замандағы мені Хайдар көбік талантыны текшіріп тұрға керегеді сәлеметлігінде. Оны ол хүкіммет қорамағында болырға тиеш еді бұл үшілер, оңнасалар. Мені оңла олмауында білдім. Ол да ондай көңілімді өпкеде болды. Бір өзім бәргәләндім. Құрқып ешәдім мен Хайдарының сәлеметлігі үшін. Әмі Аллахы берген тәқдір бар бет деп, мені Аллаға қаршы
Алланы узып уйламын микән мен бу уйларны деп тә курыктым. Туу һәм бу дөньядан китү вакыты үзгәрмейди бит. Аннан Харис хәзрәт миңа ярдәм итте. Ул шын галим, философ. Минем ничек тә менә күңелемнең менә бу якты дөньяга чыга алмавы, аңымның томаланганы, аңым ачылмавы, акыл үземдә әйме, аңлыйм да. Шушы халәтне күреп, Харис хәзрәт әйтте миңа. Эй Зөһрә, Аллаһы Тәгалә Хәйдәрне яшәтәсе килсә, яшәтү сәбәпләрен биргән булыр бит иде бит инде. Ник шуны аңламыйсың, диде. Шулай да Зөһрә ханым, менә мин Хәйдәр абый ярдәм көтеп хастаханәдә ятканда сезнең Казан урамы буйлап аптекадан дару эзләп йөрүегезне барыбер башыма сыйдыра алмыйм. Төнлә бит әле. Төнлә. Бу бит безнең заманда без әйтәбез медицинаның тормышның алга киткән чорында менә шушындый хәлнең булуы башка сыймаслык. Башка сыймаслык. Әле Хәйдәрдән полисың бармы дип сораганнар. Ярдәм итәр өчен полис кирәк булган әле. Мин бит беркадәр бераз мин бит аның белән мероприятиедә түгел идем. Мин өйдән чыгып бардым. Полис сораганнар бит. Полисым юк бит минем янымда. Менә полис сорадылар диде. Бу гомумән моны беренчек тә аңлап булмый. Бу теге перестройка еллары иде. 98-нче ел. Дару юк диләр, ул дарулар яшерелгән генә булгандыр инде халыктан. Ничек булмасын ул? Аның барыбер менә үлеме белән ничектер менә килешмәдем. Килештегезме юкмы? Килешә алмадым, шул килешә алмау мине торгызмады инде. Кеше була алмадым, шуның белән килешә алмауыма. Килешә алмау хәленә җитмичә, мин аның белән хәзер дә ген шын мәгънәсендә килешә алмыйм. Мин аны исән дип кабул итеп кенә, аның иҗаты белән янып, аны Шушыннан мин ничек дип әйтим, аның иҗаты яшәячәк, халыкка хезмәт итәчәк. Шуннан көч табасыз. Хәйдәрнең исеме югалмаячак. Шушыннан көч табам мин, әйе, бик зур эшләр, мәшәкатьле эшләр булсалар да. Менә сезнең улыгыз Айрат, ул укыганда ук сәнгат мәктәбенә, музыка мәктәбенә йөргән, шулай бит. Аның да ниндидер сәләте булмый калмагандыр, сәхнә юнәлешенә дип әйтергә кирәк. Әмма ләкин әтисе каршы була. Ни өчен? Әтисе каршы булды шулай. Без үзенә тәрбия алу өчен музыка мәктәбендә укытып, фортепиано буенча. Әмма алга таба кая барырга дигән сорау тугач, укырга Хәйдәр әйтте. Безнең илдә профессионал сәнгат, шушы җыр сәнгатын күбрәк уйлагандыр инде ул. Профессионализм тиз генә кирәк булмаячак әле диде. Менә шул нәкъ шу сүзләр. Безнең илдә профессионализм тиз генә кирәк булмаячак әле. Менә сүзе сүзгә миңа аның кайбы ниләре шушы әйтемнәре әйткән сүзләре истә тора. Улыгызны соңгы сыйныфта 10-нчы сыйныфта Финляндиядә укыту теләге, бу кемнең карары булды? Икебезнең дә. Сез аны бу Европада калыр бәлки дип ниятләдегезме, юкмы? Юк, бердән бер улыбыз. Аның артыннан үсеп килгән балалар юк, белгәнегезчә алар мәңгелектә китте. Бердән бер улыбызны без қоядыр жибәріп, ул анда үзе дә сагынды, шул қадары сагынды. Біз аны жибәрдік, анда бүтінлә ят ил түгел біздің милләттәшләр бар, аны күзәтіп, қарап тұрушылар бар, гәрчә ул айрым фатирда тұрды үзе генә. Аның белән бергә тагын бер малай Горкидан киткән иде, ул башка җиргә күчте, ул үзе генә калды. Бик сагынды бала. Бик яхшы укыды үзе. Әйтәләр аңа инглиз телен мөкәммәл белсен өчен, яхшы белсен өчен җибәрдек. Посоллар укый торган, анда фин мәктәпләре гомумән. Анда посол балалары укый торган, инглиз телендә укыта торган мәктәп бар иде. Шунда урнаштырдык бер елга инде. Ул анда бик күп үсеш алды. Әйтте, менә математика әни мында ди. Без 6-нчы классларда укыган
кебек жидинчи класта укыган кебек. Анда күбрәк менә шул рухиякка игътибар, һәм телгә игътибар булган инде. Зухра ханым, менә белүемчә ул файдалы булды. Әйе. Сез гаиләгез белән дөнья малына табынып яшәгән кешеләр түгел. Гомумән сәнгатькә, иҗатка баш аягы белән кирип киткән кеше өчен ул матди байлык барбер икенче планда. Әмма менә сезнең ирешкән уңышларыгыз сәнгат юлында. Алар тиешенчә бәясен алдымы әле? Бәясен халык бирә. Мин Хайдардан соң инде 20 ел менә культура министрлыгында мы кайда да галимнәр эшли торган, бөтен бер отдел эшли торган эшләрне бер үзем алып барам бит. Нинди альбом чыгардым, ул гыйлми альбом ул. Тарихи, гыйлми һәм сәнгати бөтен уздырып барам. Мин чит илләргә хәтле бардым, алып бардым, Хайдарга багышланган кичәләр уздырдым. Хөкүмәттән акча алмыйча, үзем җырлап тапкан акчаларга. Минем концертларымда һәр вакыт Хайдар катнаша. Күренекле әдипләребез катнаша, Гомәр абый катнаша, Сара апа катнаша, Нәҗиб абыйлар. Мин аларны да искә алам, мин тәрбияви концертлар бирәм. Әмма мин аларны үзем оештырам, үз кешем белән. Иң мөһиме сезгә халык мәхәббәте сүнмәсен, халык мәхәббәте сүрелмәсен, һәм халыкны үзебезнең халкыбыз һәм композиторларыбыз җырлары белән озак еллар сөендереп яшәргә язсын сезгә. Рәхмәт. Амин, бик зур рәхмәт.